nii , ennem juba võtsin sõna natukene ka , aga tere ei öelnud , nüüd ütlen siis teile tere ka . olen endiselt Made , küll uue nimega Hiiesalu , aga see selleks . Reeda jutule jätkuks , et tõepoolest olete olnud väga tublid , samad sõnad täpselt , et omavalitsused on tublid ja te jõudsalt edasi liigute jäätmete liigiti kogumise valdkonnas ja nende tegevustega ja see ju peegeldub kõik inimeste käitumises . meie saame tihti inimestelt kirju või kõnesid , kus jõuab meieni info , mis toimub omavalitsustes , selline vahetum info ja tegelikult edasiminek on päris märkimisväärne . aga , ja mis mul siin lisada on , siis ainult üle korrata mõned teemad , mis on siis liigiti kogumise alused . ja need tulevad siis ikkagi seadusest , et küll ma proovin rääkida mitte ainult puhtalt seaduste keeles , et õhtu hakkab kätte jõudma ja kui palju ikka jaksate kuulata enam paragrahvides , et paragrahve on mul tõesti küll pandud väga palju slaidide peale , aga kuna te need slaidid saate kõik hiljem endale ka , siis te saate neid uuesti vaadata , näpuga järge ajada ja mina räägin siis nad üldiselt üle . Omavalitsuses on kolm väga olulist dokumenti , mis siis reguleerivad jäätmete liigiti kogumist ja üldse kogu jäätmekorraldusega seonduvalt . Nendeks on jäätmehoolduse eeskiri , jäätmekava ja loomulikult korraldatud jäätmeveo siis hankedokumentatsioon ka samamoodi . ja alused , mis siis need dokumendid omakorda sisaldama peavad , need punktid on olemas jäätmeseaduses . kui jäätmeseadus muutub , siis tuleks uuendada või tuleb ka uuendada omavalitsuse jäätmehoolduse eeskirja . ja me kahjuks oleme ikkagi märganud seda , et päris kõikides 100% omavalitsustes jäätmehoolduse eeskirjad ei ole uuendatud ja võivadki olla ka väga-väga vanad ja kui neid ei ole isegi Riigi Teatajas leitavad , siis selle kohta saab küll öelda , et see ei kehti  miks ma seda rõhutan , et need omavalitsused , tegelege sellega , sest see võib saada takistuseks taotluste esitamisel või toetuste küsimisel , et kui te isegi esitate KIK-i kaudu ära rahastustaotluse , siis see lükatakse tagasi . aga kui kriteerium näeb ette , et on kehtiv jäätmehoolduse eeskiri , siis see nii on , seda me teistmoodi vaadata ei saa siis sellisel hetkel , et kehtib võrdsuse printsiip , kui teistel kõigil on kehtiv jäätmehoolduse eeskiri olemas , siis üks taotleja või kaks taotlejat , kellel ei kehti , siis neid ei saa sama võrdselt kohelda ja nad ei kvalifitseeru siis sellisel juhul  ehk siis , kui jäätmehoolduse eeskiri ei ole ajakohane , ei ole sisse viidud seadusega muutunud aspekte , nii pakendiseadusega kui jäätmeseadusega , siis saab öelda , et see jäätmehoolduse eeskiri ei kehti . paragrahvid , jah , tõesti ma siin ette lugema ei hakka ja ka esimene ettekanne tänases päevas , mis oli Sigridi poolt tehtud , nimetas ära kriitilised tähtajad ja üks nendest on kindlasti biojäätmete kogumine ka . ja kui siis muudatused tehakse , siis jäätmeseadus ütleb , et muudatus biojäätmete kogumise kohta tuleb sisse viia alates uuest korraldatud jäätmeveo hankest , kuid mitte hiljem kui 2023. aasta 31. detsembriks . Siin ma juhin tähelepanu , et ei lisaks enda eeskirjadesse või hankedokumentidesse erinevaid kuupäevi .
Kui te nüüd juba praegu hakkate eeskirja uuendama, mille järgselt te hakkate koostama korraldatud jäätmeveo hankedokumentatsiooni, siis tõenäoliselt hakkab hanke kehtima või uus leping jõuab kehtima hakata enne 2023. aasta 31. detsembriks. See võib olla vahepealsel ajal, ükskõik missugusel X aja hetkel, aga seda aega ei saa ära fikseerida siis sellisel juhul, ehk siis kui leping hakkab homsest kehtima, et te näiteks hakkate koguma biojäätmeid 25. veebruarist alates. Selline asi on lubamatu, sest jäätmeseadus sellist asja ette ei näe. On kaks aega ainult, ehk siis uuest hankest alates. Uus hange hakkab kehtima homme, siis tuleb homsest hakata ka biojäätmeid koguma. Kui, ma natukene hiljem tulen veel selle juurde tagasi, selle biojäätmete kogumise kohta, aga veel, mis on jäätmehoolduse eeskirjas, kindlasti vaja ära märkida, missugused jäätmed liigid tuleb koguda, korraldada või üldse kohaliku omavalitsuse territooriumil, sest need liigid on olemas sortimismääruses. Ja tõepoolest sortimismäärus on praegu kohendamisel, uuendamisel ministeriumis. Kuni ei ole uut määrust välja tulnud, kehtib vanamäärus. Ja aga liigiti kogumise põhimõtted ju ei ole muutunud ja ei muutu ka uue sortimismäärusega. Ehk siis need liigid, mis on nimetatud vanas sortimismääruses, need jäävad kehtima ka uues sortimismääruses. Võtke need arvesse, tooge need oma eeskirjades välja ja nimetage ära kohad, kuhu siis saab ühte või teist jäätmeliiki ära viia, kui need ei ole korraldatud ja olmejäätmeveoga hõlmatud. Ma rõhutan ikkagi, et mida rohkem te hõlmate korraldatud jäätmeveoga jäätmeliike, seda mugavamaks inimestele või siis teie territooriumil paiknevatele isikutele jäätmete ära andmine muutub. Hind kindlasti jah muutub, seda julgen mina ka välja öelda, ehk siis segaolmejäätmete hind muutub, et kuidas te korraldatud jäätmeveoga proportsioone jagate, see on endiselt teie enda lahendada. Tihti me olemegi näinud seda, et näiteks paperil ja kartongil või biojäätmetel on kas väga-väga väike hind või siis mingisugune protsent segaolmejäätmete hinnast, et kõik see on lubatud ka edaspidi. Aga tõenäoliseks saab ikkagi pidada seda, et mida soodsam on midagi ära anda, seda tõenäoliselt seda ka tehakse. Ja jällegi tagasi peegeldus elanikkonnalt, et väga tahetakse liigiti koguda. Ja me oleme ikkagi saanud neid kõnesid kirju, et kuhu siis ja miks ei ole midagi korraldatud, et mida inimesed saaksid teha selleks, et nad saavad omale mingisuguse liigiti kogumise kasti lisaks ka olmejäätmetele, aga meie saame soovitada ainult omavalitsuse poole pöördumist. Meie võimekus ei ole inimest aidata ka konteineri paigaldamisel või siis veo tellimisel, et see kõik käib läbi omavalitsuse. Jäätmeseadus siis paragraf 31 toob välja liigiti kogumise korraldamise alused. Ja ütleb ka, et omavalitsuse üksus korraldab lisaks siis liigiti kogumisele ka korduskasutavuseks ettevalmistamise, ringlusse võttu või muud taaskasutamist võimalikult suures ulatuses. Ehk siis liigiti kogumine kõik toetab seda ülejäänud tegevust, et mida rohkem jäätmeid liigiti kogutakse, seda parem on neid ette valmistada korduskasutuseks või ringlussevõtuks või siis ükskõik missuguseks muuks taaskasutustoiminguks.
kui liigiti ei koguta, siis jah, need sortimisvõimekused loomulikult Eestis on olemas, aga jäätmekäitlejad isegi ütlevad, et kui on biojäätmed ikkagi segaolmejäätmete sees, siis midagi sealt välja sortida on väga-väga raske, suhteliselt võimatu. Et seal siis muutub vähe tõenäoliseks, et materjale saaks kätte, mida ringlusse võtta. Ja see kõik ju mõjutab riiklike sihtarvude saavutamist, et kõik hakkab ikkagi omavalitsuse ja üksik jäätme valdaja juurest pihta see, mida pärast riik arvudes näitab. Nii. Samamoodi siis jäätmeseaduse paragrahv 31 ütleb, et omavalitsus peab korraldama vähemalt paperi, papi, metalli, plasti, tekstiili ja klaasi jäätmete ja siis ka kodumajapidamises tekivate ohtlike jäätmete liigiti kogumise. See nüüd ei tähenda kindlasti seda, et seda kõike peab tekkekohal koguma või korraldatud jäätmeveoga liitma. Loomulikult on see väga tervitatav ja soovitatav, kuid omavalitsus saab siin oma olusid hinnates leida, et on mõistlikum kas kogumisringide kaudu koguda, teatud punktide kaudu või isegi jäätmejaamades koguda. Ohtlike jäätmete kogumiseks teadupoolest on väga palju ringe kasutatavad. Iga aasta peaaegu neid korraldatakse. Tekstiil jah lisandub kohustuslikus korras nüüd 25. aasta seisuga, aga jällegi, et see ei tähenda, et see peaks olema iga majapidamise juurest korraldatud, vaid ikkagi leida need keskteed sellised, kas konteinervõrgustiku täiendada, kui praegu on neid omavalitsusel võib-olla üks või kaks. Jäätmejaamadesse ka kindlasti juurde, aga tekstiili puhul tuleks silmas pidada seda, et korral koguma peab nii rõivaid kui tekstiili, ehk siis rõivad eeldatavasti on need, mis lähevad korduskasutusse, aga tekstiil teine kord ei lähegi korduskasutusse. Ehk siis jäätmejaamas võiks olla pigem see, mis ongi niisugune määrdunum tekstiil, et mida ei saa ringlusse suunata, ega ka korduskasutusse. Ja biojäätmetega siis eelkõige me räägime köögi- ja sööklajäätmetest, aga loomulikult võib siis nendega koos koguda ka teisi biolagunevate omadustega jäätmeid. Aegajalt võivad nendeks olla ka ühekordsed nõud, aga siis ikkagi peaks vaatama, et need on tööstuslikuks kompostimiseks mõeldud, mitte koduaia komposterisse. Ma kindlasti ei soovita ühtegi toidunõud, isegi kui ta on biolagunev märkega peal, panna või koduaia kompostorisse. Ma isegi ei soovitaks panna neid biolagunevaid kilekotte, mida on mugav kasutada küll korteris elades, et kass jääb puhtaks, aga siis nad ikkagi on mõeldud tööstuslikuks kompostimiseks. Ja aia- ja aljastujäätmeid on siis väga sageli. Ma olen märganud, et jäätme hoolduseeskirjad sisaldavad, et neid kogutakse siis köögi- ja sööklajäätmetega koos ka. Ma puudutan ka erandeid, ehk siis jäätmeseadusesse tuli nüüd selle muudatusega, mis maikuus jõustus, tulid sisse erandid. Kui varasemalt jäätmeseadus tõi välja ühe punktina või ühe lõikena, et kui liigiti kogumises võib teha mööndusi, kui see ei ole tehniliselt teostatav majanduslikult otstarbekas või keskkonna kaitselistest seisukohtadest ka mitte väga mõistlik, siis me siiamaani kohtasimegi jäätmeseaduse eeskirjades seda sama jäätmeseadusest võetud lauset, siis vormingus, et see kõik ei olegi mõistlik, aga sellele puudus analüüs või selline läbimõtlev tegevus, et see võeti üks ühele üle, lisamata sinna juurde neid põhjendusi,
aga nüüd siis on muutus toimunud seoses direktiivide ülevõtmisega ja erandite tegemisel tuleb teha analüüs. Erandeid ei pea tegema siis, kui liigiti kogumises erandeid ei tehta, ehk siis materjale kogutakse liigiti, näiteks klaas eraldi, plast eraldi, metall eraldi, biojäätmed eraldi, kõik. Ja loomulikult siis ka korter majades hakkab siis liigiti kogumine pihta ühest korterist alates, mitte nii nagu me sageli praegu leiame, et viies korterist või kümnes korterist alates on biojäätmed sees, vanapaber näiteks samamoodi. Ja neid erandid on ka lahti nimetatud jäätmeseaduses, mis need siis tegelikkuses on täpsemalt. Ja kui siis erandeid teha, siis jäätmekavas peab see analüüs sisalduma. Selle kohta ei tule eraldi juhendit, ehk siis need samad slaidid võivadki jääda nii-öelda juhendmaterjaliks ka. Aga see ei saa enam olla ühe reaaline, kui erandeid tehakse. Aga meie soovitame erandeid mitte teha. Sisuliselt võiks see tähendada sellist lihtsakoelisemat keskkonnamõjude hinnangut ka, et majanduskulud tuleb arvesse võtta. Aga meie täiesti mõistame seda, et omavalitsused on erinevad, teeolud on erinevad, aga siht peab olema ikkagi liigiti kogumisel. Ja nagu ma ütlesin siis, et analüüsi ei ole vaja lisada, kui liigiti kogumises erandeid ei tehta. Nii. See siis kehtib igal juhul, kui omavalitsus otsustab kusagil tekkekoha lähedal panna ühe konteineri või näiteks ka kaks konteinerit ja siis kahe konteineriga koguda nelja liiki jäätmeid. Või ühe konteineriga koguda kolme liiki jäätmeid. Ma toon lihtsalt näite siia. Et siis tuleb ikkagi juba hakata analüüsima, et kuidas toimub edaspidine töötlemine, sortimine, kuhu see viiakse siis see materjali voob, mis sealt kogutakse, kas selles käitluskeskuses, kuhu need jäätmed liiguvad, tagatakse sellisel tasemel see sortimine, kui ta oleks võrdne liigiti kogutud. Misega tekke kohal. Kui see analüüs seda kinnitab, siis keeldu ei ole. Võib koguda ühe kastiga kolme-nelja erinevat jäätmeliiki. Aga loomulikult me ei räägi siin biojäätmetest, siis see kolmejäätmete sees või paperi ja papi sees, et biojäätmed ikka juhul eraldi. Jõuame veel kord biojäätmete juurde. Üks mõte läks lendu. Aga ma puudutan siis korterite arvusid veel, et kui me täna oleme näinud neid väga palju jäätmehoolduse eeskirjades, kus on teatud korterite arvust alates hakkab biojäätmete kogumine tekke kohal sisse, siis edaspidi need peab välja jätma. Me veel ei tea, keskkonnaamet tegi küll selle ülevaate jäätmehoolduse eeskirjad versus korraldatud jäätmevedu, et sealt ei eristu see, kui palju on täna neid omavalitsusi, kus on tehtud veel edasi korterite arvust lähtuvad erisusi, et kas aasta jooksul on midagi muutunud. Ma ise arvan, et on muutunud, sest kui ma ise tegin eelmisel aastal seda täiendavat ülevaadet võrdluseks kõrvale, kus olid korterite arvud ka välja toodud, siis ma ise selle nüüd möödunud aasta jooksul märkasin mõnda omavalitsust, kes uuendas ära oma jäätmehoolduse eeskirja või siis viis ka uue hanke läbi. No.
et järelikult need arvud läksid väiksemaks, mis mul eelmisel aastal ise välja joonistusid. Aga toitlustuskohad samamoodi, et istekohtadest tulenevad erisused võib välja jätta ja palun ärge nimetage ka ära, et alates teatud kogusest biojäätmete tekkimisest, kas nädalas või kuus tuleb neid eraldi koguda, et ikkagi kogu aeg igal pool tuleb neid eraldi koguda või siis tekkekohal kompostida, aga kui meieni on ka jõudnud need küsimused, et kas kortermajad võiksid ka kompostida, siis kõik on ju suhteline, et ma arvan, et 4 korterit majas saadakse veel ideaalselt hakkama kompostimisega, aga kui on 10 korterit majas, siis kaob see kontroll ära, et keegi peab ikkagi vastutama selle kompostimise eest ja komposter nõuab tegevust, ta on nagu väike laps või koduloom. Seda peab segama, vaatama, et kihid oleks õigesti pandud. Ja kes siis tahab seal 10 korteriga majas seda vastutust endale võtta või siis öelda naabrile, et kui ära tooma konte siia, et need ei lagune, aga naaber ikkagi toob, siis on ikkagi mõistlikum vast omada seal konteinerit ja konteineriga need biojäätmed ära anda. Keelatud ei ole, me ei saa siin keelata, aga omavalitsus siis peab leidma sellise mõistliku lahenduse ja kus omavalitsus ise näeb, et ja selles majas on need niisugused inimesed, kes saavad sellise tegevusega hakkama, miks mitte. Aga jah, et mida väiksem maja, siis seda tõenäolisem on, et kompostimisega saadakse hakkama, aga see tuleb ka vaadata seda, et kuhu seda komposti siis pärast panna, et kui linnakeskkondades on parkimisplatsideks tehtud kogu haljasala ja aedasid enam ei ole majade ümber, siis ei ole seda kompostiga mitte kuskile panna ja siis igal juhul tuleb konteiner valida ja ära anda biojäätmete jäätmevedajale. Mitte siis hakata kompostima. Ja et kui on veel edaspidi, siis jäätmehoolduse eeskirjas sees korterite arvud, istekohtude arvud või tekkekogused, siis need on käsitletavad erisusena, et siis sinna tuleks analüüs ka juurde panna. Kompostimine igal juhul on siis ka tervitatav ja lubatav. Hindame hetkel ka neid komposterite taotlusi, mis omavalitsused esitasid. Neid oli väga palju, 47 taotlust tuli ja tõesti sinna KIK-i foorumisse, mis äsja sulgus, et nüüd läheb hindamistega veel aega. Väga suur kiitus teile, et te nii aktiivselt olete ja olite selles voorus, et see on suur edasiminek, kui inimesed saavad endale need kompostrid, et te saate need jagada inimestele, et see on väga suur pluss. Ja loomulikult see on ka oluline, et kui nüüd kellelgi omavalitsustes on hanked toimumas või kestavad kauem, kui see nõutud biojäätmete kogumine tekke kohalt, siis te peate ise vaatama, kas teil on võimalik hange enne tähtaegselt lõpetada või liita sinna hankesse juurde biojäätmete kogumine, mis on suhteliselt keeruline, ma kujutan ette. Kui seda ei ole võimalik, siis tuleb biojäätmete kogumine eraldi seisvalt lahendada. Ehk siis kui on praegu keskkonnaamet teile ka öelnud nende dokumentide ülevaatamise käigus ja juhtinud tähelepanu, et biojäätmete kogumine tuleb juurde liita ja te seda teinud ei ole, siis te ühel hetkel üsna varsti peatselt seisate selle probleemi ees, et biojäätmete kogumine tuleb eraldi seisvalt lahendada, tõenäoliselt on see siis kallim. Kas eraldi hankega leiate seal haldevõtuna nii kauaks, kuni korraldate uue korraldatud jäätmeveo hanke ja saate biojäätmed sinna liita.
aga sellest tähtajast enam üle minna ei tohi ja ilmselge on see, et igas omavalitsuses on selliseid piirkondi, kus ei saa kompostida. Öelda, et inimesed lähevad ise viivad jäätmejaama, see on ebamõistlik ja see ei ole usutav lihtsalt. Seda ei usu mitte keegi. Ma isegi ei ole näinud ka kedagi ämbriga liikumas jäätmejaama poole. Mõnes jäätmejaamas võib see tehniliselt ju võimalik olla, aga et eraisik või kuskilt toitlustusasutusest mindakse biojäätmeid viima jäätmejaama, see on seda. Ei usu keegi. See on paberi peal ainult võimalik, aga mitte päriselt. Tekstiilist oli ka siin ennem juba natukene juttu ja me tegime suvel praktikant küll viis seda küsitlust läbi. Omavalitsused said küsimustikule vastata ja organisatsioonid samamoodi, kes tekstiilikogumised ka tegelevad. Ja sealt tuli välja see, et nii omavalitsused ütlesid, et nad ei tea, kelle poole pöörduda tekstiili kogumiseks ja tegelikult organisatsioonid samamoodi ütlesid, et nad ei teadnud, et omavalitsused seda ei tea. Kes on otse minuga suhelnud, ma olen seda neid kontakte väga palju vahendanud ja öelnud, et kellel ei ole konteinereid, siis uus kasutuskeskuse poole pöörduge ja nemad omavad selliseid kaubikumoodi autosid ja teevad kogumisringe. Ja ma olen näinud ja märganud seda, et väga paljud omavalitsused ongi seda teinud, seda teed läinud. See on ka kvalifitseerub tekstiili kogumise alla, kuigi seal kogutakse teisi asju ka. Et, no, väiksemaid mööbliesemeid võetakse seal vastu nõusid, mis iganes võivad need asjad olla, aga tekstiil samamoodi. Ja ma panin siia slaidi peale kontaktid. Et kui teil neid ei ole, siis kasutage neid kontakte, rääkige, mina väga soovitan uuskasutuskeskus, see on kõige lihtsam teie jaoks, et Humana ja Riidepunkt jagavad ainult konteinereid, kui Humanal just ei ole poodi teie piirkonnas, siis saab poe kaudu ka kogumissüsteemi arendada. Aga uuskasutuskeskus saab tulla oma selle kaubikuga kohale nädalavahetuseks, mõneks tunniks ühes parklas, mõni tund teises parklas. Väga aktiivselt on see kasutust leidnud ja väga soovitan seda. Aga jah, loomulikult oleme probleemi ees, et mida tekstiiliga teha, aga tõesti terve Euroopa või terve maailm selle probleemi ees on ja lahendusi alles otsib, aga me ei saa mööda ega ümber enam sellest kohustusest, mis meile tuli direktiiviga, et 25. aastast siis kogumise kohustus on, et põhjusena tuua, et meil ei ole selle tekstiiliga midagi peale hakata, ei ole piisav põhjus, et seda mitte koguda. Koguma peab liigiti siis ikkagi. Ja ma jõuan väga sellise emotsionaalse teema, nii milleks on ehitusjäätmed, ehituslammutusjäätmed. Ma seda pikka teksti ei hakka siin ka ette lugema, aga ja nagu ma ennem ka korraks põgusalt mainisin, et valdkond on ju minu ikkagi jäätmed ja jäätmeseaduse tulenevalt siis ehitus jäätmete tõendeid. Siin tuleb vaadata ka ehitusseadustiku alamakte siis. Ja kõik see, mis on ju ehitus loa menetluses ehitusprojekti sisse kirjutatud, mida peab inimene või isik siis tegema ehituse käigus, siis see on juba ju ka järele valveline tegevus. Ja kui ta seda ette teab, et ta peab esitama kohalikule omavalitsusele teatud dokumente või tõendeid, siis see paneb teda, see distsiplineeritab teda. Jah, ma nõustun, et 100% me ei suuda seda tagada. Aga kui me juba teatud protsendiselt tagame, siis on ka juba väga hästi. Ja ma tean seda, et see on levinud
nii ehituslubade menetluse ajal neid lisasid või neid lõike ehitusprojektis, siis need peavad sisalduma ehitusprojektis, millised tegevused tuleb teha ehituskäigus jäätmetega ja kuidas säilitada, kuhu viia, kuidas säilitada tõendeid, millal esitada. Et noh, mõeldes nüüd õiguskantsleri büroo seisukohtade peale, siis alati saab ju täiendada siis ka jäätmehoolduse eeskirjas, et kui antakse ehitusluba välja, siis ma ei tea, iga kuu näiteks tullakse, esitatakse ja vallavalitsuse või omavalitsusele need tõendid või kogu ehitustegevuse käigus, et ma küll ei leia, et omavalitsuse töötaja saab rohkem järelevalvet teha. Ja pistelised järelevalved loomulikult ka saab ehitusobjektile minna. Aga siiski on see, et inimene peab ju tõendama, et tema käitub õigesti või noh, see isik, ma räägin isikust, kui ehitustegevus toimub, et mitte üksik inimesest enam, vaid isik, mitte see, et omavalitsus peab tõendama, et ma loodan, et sa läksid sõnad sassi, aga ma loodan, et te saate mu mõttest aru. Et ma saan aru täiesti sellest ka, et kui omavalitsus menetleb seda kasutusluba ja noh, tagasi lükata kasutusluba menetlust või kasutusluba ei saa ju põhjusel, et vald lihtsalt nõuab. Kui vald on asja välja mõelnud, et kui ikkagi omavalitsus viitab paragrahvile, kus see tuleneb, siis on kõik õiguspärane. Et igal juhul tuleb need ehitusseadustiku alusel välja antud määrused läbi vaadata, mis on siia slaidile ka toodud, ja nende alusel tegutseda. Aga tõepoolest, et ärge kindlasti lükake kasutusluba tagasi ainult kirja pannes vald nõuab. Kes on vald? Lihtsalt jõudis üks juhtum minuni. Jällegi üks emotsionaalne emotsioone tekitav valdkond on keskkonnaameti seisukohad ja arvamused jäätmevaldkonna dokumentidele. Aasta algusest alates, ma vaatan vahepeal kella, mul aega küll. Aasta algusest alates me palusime keskkonnaametil kõik seisukohad edastada meile samamoodi teadmiseks. Need jõudsid minuni, vaatasin neid läbi. Kus nägin vajadust, võtsin omavalitsustega veel täiendavalt ühendust. Te ise teate, kellega ma olen ühendust võtnud. Mis aga on hämmastav või sellist muret tekitav on see, et levib arvamus, et keskkonnaameti arvamustega ei pea arvestama. Et kui rääkida keskkonnaministeeriumis inimestega, kes olid selle sätte loomise juures, siis keegi ei kinnita seda, et see sätte loodi selle mõttega, et seda ei pea arvesse võtma. Et see ei olnud algne mõte. Aga mingil põhjusel on ta nüüd selliselt levima hakanud ja levib see suhtumine väga intensiivselt. See on ka väga kurvaks tegev. Kui me nüüd mõtleme selle peale, et kui mahukad on need materjalid või dokumentid, selle slaidi peal on siis kolm dokumenti, mida ma ennem ka nimetasin: eeskiri, korraldatud jäätmeveo alusdokumentid ja jäätmekava dokumentid. Need on kõik väga mahukad dokumentid, mida te saadate keskkonnaametile. Keskkonnaamet töötab neid läbi võib-olla no ühe päevaga ei käi läbi nendest dokumentidest, need on liiga mahukad. Neid peab vaatama süvendatult, rida realt, ajama näpuga järge, ajama, vaatama, võrdlema seadusega ja kõiki tegema seda ju
ükshaaval, ehk siis neid võib olla juba järjekorras mitu. Need tuleb kõik läbi töötada ükshaaval ja see on väga ajamahukas töö. Ma ei oska seda täpselt öelda, kui palju võtab Keskkonnaameti ametnikul aega ühe jäätmehoolduseeskirja läbi töötamine. See on võib-olla isegi kõige lühem nendest kõigest kolmest dokumentidest. Ja on kõige lühem. See võtab kõige vähem aega tõenäoliselt. Aga ja siis esitatakse sinna võib-olla 30 punkti ettepanekuid. Ma olen näinud selliseid ja 30 punkti. Need on juba mitu lehekülge, 30 punkti ühele lehele ära ei mahu. Ja siis ütleb omavalitsus, et ta ei pea seda arvesse võtma. Et mis on siis asja mõte üldse, et miks me siis või miks peaks neid dokumente üldse Keskkonnaametisse saatma? See on teise tööaja rikkumine või raiskamine isegi võib öelda. Kas te ise tahaksite teha sellist tööd, et annate mingi dokumendi välja ja see, kellele te selle dokumendi välja annate, ütleb, ma ei pea seda arvestama. No, võtame slaid tagasi, räägime ehitustegevusest, et väga mahukas menetlemine on omavalitsustes ehitusdokumentatsiooni menetlemine. Kui siis see isik ütleb, et ma ei pea seda arvestama, mis te mulle ette kirjutate, et ükskõik. Kahetsusväärne juhtum on see tegelikult, kuhu me oleme tänaseks jõudnud sellega, et see, et ei arvestata ameti arvamusega. Et ma ei arvanud algselt, et see olukord on nii halb, aga see aasta, mis ma olen neid seisukohti endani saanud, see on kinnitanud seda, et olukord on väga halb. Mõned üksikud juhud, kus me oleme saanud ära hoida sellised halvemad juhtumid, kus olekski mindud seaduse rikkumiseni. Ehk siis ma rõhutan seda, et kui võetakse vastu jäätmeseadusega vastuolus olev jäätmehoolduseeskiri, siis see ju ka päriselt ei kehti või see ei saa ju kehtida tegelikult, see on ju seadusega vastuolus. Et te peate ise olema tähelepanelikumad kindlasti. Mina kutsun teid üles rohkem rõhku panema oma dokumentide koostamise ajal juba eelnevalt. Ärge saatke selliseid mustandi versioonis Keskkonnaametile, et ma ju nii kui nii saan sealt arvamuse. Kui te neid pärast arvesse ka ei võtta, siis ei ole mõtet sellel, et saatke viimseni ära lihvitud dokumente Keskkonnaametisse. Ma väga-väga kiidan neid omavalitsusi, kes on eelnevalt dokumenti vormistades pöördunud nii minu poole või Keskkonnaameti poole. Ja ma kutsun üles teid tegema seda edasi ka, et minu telefon on avatud. Ma väga hea meelega aitan kaasa, mõtlen kaasa teiega, jagan neid kogemusi, mida ma olen näinud, mida teised teevad. Nii-öelda häid praktikaid te ise saate kindlasti ka suhelda oma naabervaldadega või mis naabervaldadega. Te võite vabalt ka suhelda üle Eesti teiste omavalitsustega. Et rääkida läbi, et kuidas teil üks või teine asi toimib, et ma näen teie eeskirjas on selline punkt või siis dokumentides kusagile, et kuidas see tegelikuses praktikasse üle kandub. Et suhelge oma vahel või siis suhelge meiega ja me aitame kaasa sellel teemal. Et just, et hoida ära sellist teiste tööaja raiskamist ja mina praegu näen, et kuritarvitatakse Keskkonnaameti tööaega. Et see ei ole üldse mitte hea. Moraali lugemine lõppes nüüd. Nii. Ja natukene siis eeldustest ka, mis minuni on jõudnud, et
kutsun teid jälle rohkem tähelepanelikkusele, et me väga palju kohtame oma elus eeldusi, ükskõik missuguses eluvaldkonnas, et väga-väga palju. Et kui me mõtleme üldse, mis asi on eeldus, et ei tasu eeldada, vaid mina ütlen, et tasuks üle küsida. Ja üks asi on jällegi see korraldatud jäätmevedu või jäätmete liigiti kogumine, et mille suhtes mina näen ka väga palju, et omavalitsustes levib eeldus. Kui omavalitsus jätab hankesse liitmata teatud jäätmed, arvates, et jäätmevedajal puudub võimekus, siis tegemist on eeldusega, aga siis mina ütlen, et tahaks juurde näha mingisugust alusdokumenti, millel see tugineb, et kas on küsitud üle üldse, kas vedaja tõesti ei oma võimekust, kas mitte ükski Eestis tegutsev vedaja ei oma võimekust koguma biojäätmeid liigiti või vanapaberit pappi liigiti. Ja tegema seda tekke kohalt, kas turud on kinni, kas piirid on täiesti kinni, konteiner park ei täiene, kas laoseisud ei täiene. Et meieni ei ole paraku jõudnud sellist infot, et ei täiene ja tehased on suletud, et ei toodeta juurde konteinereid. Ja me teadsime vahepeal, et pakendiorganisatsioonid olid küll oote järjekorras väga pikalt ja pakendikonteinereid ei tulnud juurde, aga need ka lõpuks tulid ikkagi ära ja nad esitasid ju oma tellimusi ja seal ei olnud ka tegemist sellega, et nad tellimusi ei esitanud. Ehk siis kui me oleksime eeldanud, et pakendiorganisatsioonid ei saa endale konteinereid juurde ja me ei nõua uusi asukohti, siis me oleks täna ikkagi endiselt selles olukorras, kus võrgustik ei täiene. Ja jällegi eeldus on see, et inimesed ei ole harjunud jäätmeid liigiti koguma, et on küll harjunud ja nad harjuvad kohe sellega, kui see võimalus neile luua. Et noh, jällegi, kas me vaatame siis ise, mis me teeme? Ma väga loodan, et me ministeeriumis oma osakonnaga ei ole ainukesed inimesed, kes jäätmeid liigiti koguvad ja või keskkonnaametis samamoodi, et ikkagi on rohkem inimesi. Ja kui ma vaatan oma aknast välja kortermajas, kus on konteinerid õues, siis ma näen, inimesed viivad liigiti sinna, et täitsa hästi on harjunud seda tegema. Ja jällegi ei tasu seda eeldust edasi kanda, sest inimesed harjuvad ringi ja me ju enam ei sõida ka hobustega, me sõidame autodega, et kui me oleksime vanas ajas kinni, siis me olekski veel vanas ajas ja me ei areneks edasi, aga inimene on arenev olevus ja see on vajalik teha. Ja teie omavalitsustes olete väga suureks jõuks sellele, et see areng toimuks. Ja ma ei arvaks, et need eeldused leviksid, kui me ei saaks inimestelt neid kõnesid või kirju ka, et nemad tahavad, aga omavalitsused neile ei võimalda. Et väga palume teil seda liigiti kogumist ikkagi edendada, jäätmehoolduse eeskirjad viia vastavusse seadusega ja siis järgmiseks sammuks juba korraldatud jäätmeveo hankedokumendid samamoodi. Mul on viimane slaid. Me oleme täiendanud järgmisel nädala teabepäeval või siis sellel samal infopäeval räägitakse teile ka uutest piktogrammidest, mis ühe projekti käigus siis nüüd Eestisse ka üle võeti, on ühtlustatud ära Taani näitel Eesti, Läti, Leedu jäätmekogu, mis piktogrammid ja linki alt avanevad need, kus on siis täienenud punane kiri peal ja piktogrammid liigiti kogumine. Eelkõige on nad mõeldud jäätmejaamadele, et need ei ole kusagile koduses majapidamises kasutamiseks mõeldud. Neid on seal väga palju. Võib öelda, et täiesti kõikidele toodetele jäätmetele, mis võiksid veel tekida. Neid võib täiesti vabalt kasutada.
ja kasutada ka kindlasti neid olemasolev , neid endiselt olemasolevaid kõige tavapärasemaid jäätmete liigiti kogumise juhendeid või ja siis piktogramme samamoodi. Aga ma tänan teid ja võtan ära jagamise, siis ma näen teie küsimusi, mis tõenäoliselt seal on või siis hakkate vahetult mulle esitama küsimusi. Aitäh teile! Ja aitäh, Made. Me osadele küsimustele siin jooksevalt juba vist vastasime ära, aga ma ei tea, kas siit jäi veel mõni küsimus vastamata. Kui on sellised küsimused, mida teised ka võib-olla hea meelega kuulaksid, et siis võib ette lugeda nii küsimuse kui vastuse, et jälle salvestuse jaoks. No mulle endiselt ikkagi meeldib, Rein Kalle on siin kirjutanudki ära, kui palju jäätmekava kooskülastamine siis keskkonnaameti hinnangul tööd võtab, töötunde. Jäätmekava kooskülastamine 20 tundi, korraldatud jäätmeveo kooskülastamine 10 tundi, jäätme eeskirja kooskülastamine 10 tundi. Et need on kindlasti keskmised ja need olenevad ju, mis on sinna kirjutatud ja kui palju tuleb tagasisidet anda. Et need võivad olla väiksemad, need võivad olla kindlasti ka suuremad. Et mõelge siis selle peale, armsad omavalitsuse ametnikud, kui te neid oma dokumente saadate keskkonnaametisse, et kui palju panustatakse nende läbitöötamisse aega ja ressurssi. Et siis võtke tõsiselt neid, mis teile vastu saadetakse, neid seisukohti. Ja ma nüüd kohe ei oska öelda, et kas sellele küsimusele, et kas analüüsi peavad tegema ka avalik, kui on avalikud segapakendi konteinerid, ehk sinna kogutakse klaas ja muu seesugune pakend kokku. Aga samas jäätmejaamas oleks võimalik ka kõike eraldi sorteerida. Korralt ei. Siis avalik pakendi konteiner võrgustik. See võibki olla, kas materjalidena koos koguda, nagu tänagi kogutakse ju üks konteiner on tihti lugu ja kolm materjali voogu läheb sinna sisse, ehk siis klaas, paperpapp, pakend, metall, plastpakend. Eelistatult on nad kolm lahku ja tegelikult suund on juba, trend on sinna, kus minnakse kolmepõhiseks kogumiseks. Aga taaskord, et jah, kui on võimekus lahti neid sortida hiljem, siis tuleb see ära näidata seal jäätmekavas. Aga trend liigub sinna poole, et materjali põhiseks läheb kogumine ja pakendiorganisatsioonid seda samamoodi kinnitavad, et tasub ikkagi juba oma jäätmekava eeskirjades ette näha see, et ka pakendiorganisatsioonid panevad avaliku võrgustiku siis kolm konteinerit kõrvuti. Klaas eraldi kindlasti, paper eraldi. Kas kellegil on veel Madele küsimust, mida ta ei puudutanud või puudutas, aga tahaksite veel küsida, et siis praegu on see võimalus. Et võib tõsta käe või kirjutada chati siia. Ja Siiri, palun küsi oma küsimus. Tegelikult tahan teha ettepanekut, et pakendite põhine või pakendite kogumine võiks olla ikkagi materjali põhine. Ma ei suuda lihtsalt kogu aeg selgitada, miks on kolm erinevat süsteemi ühe platsi peal. Ja nad peavad olema ühe platsi peal ja inimesed ei saa aru, miks ühte konteinerisse võib kõik sisse ajada ja teise tuleb sorteerida. Ja siis kolmas on veel omakorda eraldi, et see on, no see on meil tõsine teema, kui aus olla. Jah, ma täiesti nõus sellega, et aga kõik hakkabki pihta jäätmoodus eeskirjast, et kui te juba ise kirjutate sinna sisse, et pakendi jäätmeid kogutakse ka liigipõhiselt, siis pakendi organisatsioonid võtab ka lähtuvad sellest eeskirjast. No me paneme selle sisse, aga meil on, ma ütlen, sellega on tõsine võitlus olnud ja ma olen sellega puu püsti hädas siin inimestel, sest mitte, et nad ei tahaks koguda,
vaid see selgitamine on üüratult pikk ja keeruline ja võtab hirmus palju aega ära. Ja muidugi inimesed tänu sellele ka, et kõik ei viitsigi lugeda ja kõik ei valdagi seda keelt, mis seal kasti peal on ja nii edasi. Nii et kui see oleks ka seadusega kuidagi reguleerima üks päev hakatakse, siis oleks see suureks abiks meile. Aitäh! Ja täpselt, et aga soovitame korraldatud jäätmeveo sisse panna pakendijäätmete kogumise samamoodi, et see on seadusega lubatud. Selleks on erinevad tingimused või erinevad mudelid olemas jäätmeseaduses. Aitäh, aga me oleme teeme eeskirja, me ootasime seaduse muudatust, sest me ei tea, no, mis moodi see uus seaduse sõnastus välja läbi ja me ei tahnud enne, kuna see igasugune seaduse viimine volikogu ette kahekordne lugemine ei ole niisama kerge asi, nagu sa ise tead, et siis me ootasime lihtsalt seaduse sõnastus ära ja uue aasta alguses lähete siis seda uue volikogu ette ja paneme kõik need võimalikud variandid. Muidugi ise asi on see, et kuidas meil see volikogust ja komisjonidest läbi läheb, aga see on juba meie teema, mitte enam ministeriumi poolne asi. Aga aitäh praegu. Ja igal juhul, et see on suur töö, ma tean tõepoolest seda ju see volikogu ette minek ja aga tuleb ikkagi rõhuda sellele, et seadusega vastuollu ei tohi minna eeskiri. Seadusega antud piirides saab majandada ja need asjad, mis on vähemalt jäätmeseaduses, pakendiseaduses olemas, need tuleb eeskirjaga ära täita. Kristjanil on ka käsi püsti. Kristjan, ole hea. Jah, no võib-olla isegi mitte niivõrd küsimus, aga see viimane teema, mis oli, et on loodud need võimalused nii-öelda korraldatud jäätmeveoga liitmiseks siis noh, pakend jäätmeid on ja et tegelikult see tegi mõnes mõttes omavalitsuste jaoks hoopis halvemaks selle olukorra, et seda ei takistanud ka seni mitte midagi, aga nüüd sai sinna lisatud siis jäätmeseaduses, et seda tuleb teha koostöös taaskasutusorganisatsioonidega. Noh, ma saan aru, et siin tõenäoliselt on kahe suure jäätmekäitleja poolt nii-öelda natuke lobistatud seda sõnastust sinna. Eks siis, et kui näiteks Tallinnas siin klaasi saab juba nagu liigiti ära anda, siis mahuti ka nagu suures osas linnast on ju. Noh, seda võib teha kes iganes või no, isenesest nagu omavalitsus võiks nagu just kui seda korraldada. Ja selle saab viia otsi järvakanti ja veel natukene raha ka selle eest, võib-olla saab isegi veokulud tasa teha. Siis nüüd me peaksime hakkama suhtlema siis nagu mingisuguse organisatsiooniga siin ja siis nagu nende tingimustega ka kuidagi arvestama või. No, see tegelikult on loonud selle olukorra, et me siis just kui kogume nagu mitte pakendi klaasi, vaid lihtsalt nagu just kui sellist üldiselt nagu klaasi, mis siis veetakse järvakanti ja et noh, see tegi natuke selle olukorra segasemaks, et või ütleme nii, et jah, et korraldatud jäätmeveole liita nüüd siis juurde klaasi, siis on vaja teha koostööd, ehk siis nagu lahendus oleks see, et omavalitsus mitte ei liida seda korraldatud jäätmeveoga, vaid teeb lihtsalt veo. Mitte ei tee korraldatud jäätmeveohanket, vaid lihtsalt veohanke ja siis ütleme nii, et vabatahtlikult saab nagu sellest vabaneda. Noh, see tahtsin lihtsalt selgitada, mis on nagu minu silmis selle muudatuse tagajärgi. Ma olen nõus, et see muudatus võib olla natukene ebamugav siis oma valitsuste suhtes töökorraldust arve mõeldes. Aga miks sinna sai pandud ongi see, et taaskasutusorganisatsioonid peavad ikkagi kätte saama või neil peab olema võimalus oma materjal kätte saada. Ja ka nendel on vaja oma sihtarvud täita. Kui omavalitsus kutsub TKO lauaärde teemal korraldatud jäätmevedu või siis avalik võrgustik, siis igal juhul nad on kaasatud. Nad võivad ise ka tekke kohal kogukuma hakata, keegi lattud ei ole. Ja kui siis TKO ei taha tekke kohal kogukuma ise hakata ja kohalik omavalitsus liidab korraldatud jäätmeveoga pakendijäätmete kogumise, siis see tähendab seda, et TKO ei tohi avaliku võrgustiku vähendada.
kui te ka ise läheks tekkekohal koguma, saavutaks teatud territooriumilgi siis vähemalt selle 100%-lise liitumise, siis ta sellest kohast võiks avaliku võrgustiku ära kaotada. Kui need on korraldatud jäätmeveos, keegi teine ettevõtte jäätmevedaja veab neid ära, siis avalik võrgustik peab olema samamoodi, et ei tohi midagi ära võtta. Need, mis on seaduses toodud vahe kaugused, elanike arv, kõik see peab olema tagatud avaliku võrgustiku kaudu. Ja siis juurde tulevad need hinnad muidugi ka, kus on see kohustuslik ja millest ülespool siis enam ei ole kohustuslik liitumine pakendi tekkekohalt kogumisega. Aga me teame, mõned omavalitsused ikkagi või järjest enam liidetakse korraldatud jäätmeveoga pakendi jäätmete kogumist ja tea, kas keegi äkki tahab ise lisada, kuidas see toimib. Kellel on, kes meid siin täna kuulab. Kas meil homme ei ole sellel või täb järgmisel nädalal ei ole sellel? Järgmine nädal äkki, jah, või, jah, just ongi. Ja ma loen veel, et siin kommenteeritakse, et paljud tootja vastutusorganisatsioonid ei paku võimalus liigiti koguda ja Piret kommenteerib, et meile tegi TKO ise ettepaneku, et tuleks jäätmekavas eeskirjas ette näha, et avalikas pakendipunktides peaks vähemalt 3 eri liiki pakendit koguma. Ja Gerda kirjutab, et meil TVO ja ETO ütlesid, et nemad 3 konteinerit veel ei paku avalikas kogumiskohtades. Ja Villem kommenteerib, et Viljandi linnas siis samamoodi. Aga vahepeal küsis ka Katrin vahele, et uus sortimismäärus, mis seal siis muutmisele läheb ja mis meil seal oodata on. Ei tea. Saa vastata praegu sellele. Antke andeks. Paragraf 5 on muutmine. Liigiti kogumise määrus. Just me nimetame seda ikka. Tal on nii väga pikk nimi ja endiselt on tal väga pikk nimi, aga jääme siis lühendatult rääkima sellest kui sortimismäärusest, et eelnõu käis omavalitsustes kooskõlastusringil ka ja vastavalt siis ettepanekutele seda ka muudeti, aga tõepoolest on ta täna veel ministeeriumis kinni. Paragraf 5 on tõenäoliselt ikkagi muutub, et selles praeguses versioonis on paragraf 5 muutunud, ehk siis seda vana sõnastust seal enam ei ole, mis annab just kui teatud mööndused ilisemale sortimistegevusele, et see on puhtal kujul ainult, mis seaduses on lubatud, see on lubatud ka sortimismäärusest, et seal mingisuguseid eritingimusi enam ei tule, et neid ei saa teha. Aga millal see siis lõpuks valmis saab, et kahjuks ma jään vastuse võlgu. Ja kas kellekil on veel küsimusi või ettepanekud, et me ei pea siin viieni kõiki kinni hoidma, kui ettepanekuid või küsimusi ei ole, et siis saame edasi liikuda, et meil on üks päev veel, et järgmine kolmapäev on meil sama sisutihe päev ees ootamas, et ja kindlasti võib ka sinna mõne, et kui koguta mõtteid, sinna mõne küsimuse jälle kaasa võtta endaga, et jah. Ja kõik see kohtumised on siis salvestatud ja ka need slaidid on pärast nagu kätte saadavad, et kui tekib ka peale seda küsimusi. Et siit ma võtangi siis jutujärje korraks üle, et näitan veel kord ära ka selle, kus nüüd selle või kaaberahest, et kus on meie uuendatud kodulehel see asi leitav, et kui lähete meie kodulehele, et esialgu võib-olla ei oska kõtsida taotluste aruannete alla juhendid, abimaterjalid on peidetud see kohaliku omavalitsuse lehekülg ja siin eespool on eri teemadest natukene, et mis ja kus ja võimalus edasi lugeda õige lehe pealt ja koolituste pool on siin lehe allpool otsas
et kõigepealt see käsiraamat, mis 2018 sai lõpus kokku pandud ja siin all on nüüd 2020 ja 2021 koolituse teemade järgi, et siin valite siis täna siis jäätmed, et siia sama tuleb samamoodi ülesse, et tänane see koolituse kuupäev ja teema ja nende nii-öelda pealkirjade alla on lingitud esitlused ja videod on lingitud siis YouTube'i ja kui YouTube'is lähete, otsite näiteks koolitused COVIDele, et siis on enam vähem tuleb välja kõik see Keskkonnaameti nii-öelda kanal või see salvestatud siukene. Et siit saavad kõik need igasugused koolitused, mis meil iganes on olnud COVIDele, et saate kõiki neid üle vaadata. Et kõik need samad asjad on sinna kodulehele muidugi ka lingitud, et kui on tahtmis, siis kodulehel saab natukene võib-olla lihtsamini neid kõiki ülesse leida. Ja kui täna päris alguses oli ka natuke jutu ring majandusest, et kes tahab sellest natuke rohkem teada või aru saada, siis soojalt soovitan 4. novembri koolituspäeval, et kes kuulas või et kes veel ei kuulanud, et Mait Kriipsalu rääkis päris põhjalikult sellest ringmajandusest. Nii, tundub, et midagi on siin praegu jutu aknas. Ja Katrin küsib, et jäätmeseadus käsitleb suurjäätmete kogumise kaugust. Kuidas sellesse suhtuda? Et tema ei ole üheski eeskirjas ega kavas seda veel näinud. Kas see peab üldse siis välja toodud ka olema? Mate, või oskad sa kommenteerida? Ma tahtsin ka küsida, et kes vastab. See on ju, jah, jäätmeseadus ütleb küll, et suurjäätmete kogumise kohad, ehk siis kui seda kogumise kohta ei ole 15 kilometri kaugusel, siis peab vähemalt neid kogumisringe tegema. Ehk siis kui ei ole jäätmejaama nii lähedal, kuhu viia ja suurjäätmed, siis tuleb liita kas korraldatud jäätmeveoga või kogumisringidega suurjäätmete kogumine. Võib-olla siis ei ole seda eraldi välja toodud kavades ja aga kas seda on vaja teha? Ma arvan, et see ei ole vaja otseselt. Et see ei ole suur eksimus, kui seda ei ole kavas või eeskirjas kirjeldatud seda vahekaugust. Kui ta on olemas kuidagi korraldatud see suurjäätmete kogumine. Ja aitäh sulle, Mada. Mina mõtlen elaniku seisukohta tegelikult just sellepärast, et tegelikult juhtub ju see, et elanikud ei tea ja kus nad selle teabe saavad, on just jäätmehoolduseeskiri ja kui nad seda oma kohalikus jäätmehoolduseeskirjast ei leia, siis tegelikult on neil see olukord, et nad ei tea, et kas nad peaks siis helistama KOV-i ja küsima sealt. Et noh, ma tean nagu palju siit selliseid juhtumeid, kus inimesel on just see olukord, siis nad jätavadki oma need suurjäätmed sinna pakendikonteinerite kõrvale tegelikult ja nad ei oska seda lahendada, aga kui kohalik omavalitsus selle nagu välja tooks vähemasti, et siis kindlasti see pakub sellele elanikule turvatundega selle jäätme nii-öelda õiguspäraselt ära andmise osas. Sellepärast ma mõtlen, et see on nagu oluline. Ma ei tea, kuidas muidugi teised arvavad. Ja sellega ma küll nõustun, et inimese jaoks peab see info olema kätte saada või inimene peab teadma seda, kuidas toimida. Et mina soovitan jällegi kodulehtele sellise info ka panna, mis on inimeste jaoks tihti oluline, et kuhu jäätmed viia. Et jah, et ei jääks kuskile konteinerite juurde vedelema, et missuguse aja jooksul ja kes tellib siis ära veo, kui inimene viib konteineri juurde. Et see info lünk tuleks täita sellisel juhul. Aga võib-olla on kõige parem, kui see olekski kuvatud kohaliku omavalitsuse kodulehel jäätme info. Eeskirjas muidugi, no jah. Eeskirjas ka. Meie vaatame kindlasti eeskirja ametnikena, aga kas inimene esimesena avab eeskirja on küsimus, et ta avab esimesena võib-olla kodulehe. Ja sellepärast ma enne ka tõin välja, et tegelikult see suur jäätmed,
nende korraldatud jäätmeveoga liita niimoodi, et ta on siis mingi intervalliga, et sellepärast ongi nagu hästi selge ja konkreetne, et ma tean, et see on organiseeritud ja ma saan siis arvestada sellega, et nendel kuupäevadel või kaks korda aastas on mul võimalik siis neid suurjäätmeid üle kanda. Aga kui tänaseks rohkem küsimus ei ole, siis tõmbaks siit kokku ja kohtume kõigiga täpselt nädala pärast.